Эки хүннүң мендизи-биле. Чүл дээрге харын ам оорга аарыы деп курсту харын ынчалдыр бижиттирер ындыг бодал четкен болуп турар аан. Чүге дизе ам көрүңер даан, бүдүн кижи бүрүзү ооргалыг болуп турар. Ам ол ооргазы болза чуртталгазында харын албан аарый бээр болуп турар. Ынчап кээрге ам чамдык улустар шуут ол ооргазының аарыы дээштиң харын эмин эрттир хинчектенип чоруур, ажыл-агыйын-даа солуп чоруп турар боор. Эң-не харын коргунчуг ындыг хөй, чок, анаа хөй акша-көпеек база чарып турар боор. Ындыг болуп турар. Ынчангаштың бодум ам 14 чылда дооскан-дыр мен бе? 14 чылдан тура амга дээр харын бо оорга-моюн аарыгларын өөренип көргештиң, база бо шупту билиглеримни харын дуржулгамны ынчалдыр түңнеп келгештиң, мындыг тайылбыр ажыл кылып каар болзумза, таарымчалыг хирээ-дир деп мындыг түңнелге келген болуп турар. Ынчангаштың ындыг улустар хөй болуп турар, оорга аарыы деп курсту эгелээриңерзе, чүге, чүү, канчаар деп мындыг айтырыглар бар болуп турар ийин. Ол ынчап кээрге көрүңер даан. Ам дараазында болза чүге деп айтырыг тургустунуп кээр чүве-ле. Адырам. Бо чүге бо курсту харын кылып чоруп турар кижи мен дээрге, ол бодум талазындан, бодум таламдан болза, мен болза Норбу Амыр-Санаа Шолбанович дээр, мен болза травматолог, ортопед мергежилдиг мен, оон немелде кылдыр харын переквалификация, мануальный терапевтке өөренип алган мен, ооң соонда бо врач физической реабилитационной медицины деп база ындыг мергежилдиг болуп тур мен. Харын ол дээрге ам реабилитолог мен-ле. Ооң соонда харын чүстер, сөөк-даяк УЗИ-зи база кылып чоруп турар ындыг эмчи болуп тур мен. Харын ындыг эртемим бар болуп турар, 14 чылдан тура дооскаштың харын амга дээр 23 чылга чедир ажылдаан дуржулгам база бар болуп турар, көрүжүм бар болуп турар, шиитпирлээр аргаларын база харын билир болуп турар мен. Ынчангаштың бодаарымга, мен бо оорга аарыы дугайында чугаалап каар хире кижи чогум болуп турар мен-ле. Мергежилим бар, дипломум бар, дуржулгам бар, ындыг болуп турар. Анаа-ла харын кудумчудан келгеш, ынчалдыр чугааланы бербээн мен. Анаа-ла бодум ындыг бажымдан кирген-даа чүвени чугаалаваан, ындыг болуп турар. Ынчангаштың бодумнуң талазындан чугаалаар барымдаам бо болуп турар. Ам ооң соонда дараазын көрээңер даан. Өскелерниң талазындан база чүге бо курс херегил дээрге, ол дег хөй улустар, демги чугаалааным ышкаш, ооргазы аарып чоруур улустар бар болуп турар. Ажыл-агыйның аайы болза, бир болза үр олурар ажылдыг, бир болза аар-уур чүве көдүрер, тудугжу-дадыгжы дээн чижектиг. Ындыг улустуң ооргазы аарый бээр болуп турар ийин, ынчангаштың ооргазы аарый бээрге-ле, чуртталгазынга база шаптараазыннап тып кээр, ажылын улаштыр кылып чадай бээр болуп турар. Өг-бүлезин база харын чамдыкта ашкарып-чемгерер акша-көпеекти ажылдап алырынга база моондак тургустунуп кээр ындыг болуп турар. Ынчангаштың ындыг улустар хөй болуп турар, оларга дуза херектенип турар. Ынчангаштың курсту кылып чоруп турар мен-ле. Оон ол шупту ооргазы аарып турар улустар, көрүңер даан, утказын дег хөй улустар анаа шуут бөдүүн черлерни билбес болуп турар. Утказын билбезинден, кижи бир-ле чүвениң утказын шуут тода билбеске, шын эвес билиишкиннер кээр боор болуп турар. Сактырга-ла харын ооргазында ындыг бир-ле аарыг бар ышкаш деп бодаар. Бир-ле харын анаа ажылдап, ол анаа шуут чаагай, кадык чаагай амыдырап чурттап чоруп турда, бир-ле кайыын-на бир келгештиң, бир-ле аарыг мээң шуут ооргамче хонупкан деп бодаар болуп турар ийин. Оон ол аарыгны болза шак ынчалдыр хол-биле тен ышкаш кылдыр ушта тыртып кааптар деп бодай бээр. Азы болза бир эм ижиптерге, ол аарыгны, ол аарышкыны ап кааптар деп, ынча деп бодай бээр ындыг болуп турар. Ам чын херек ындыг эвес болуп турар. Ынчангаштың ол ындыг меге билиишкиннер, азы болза бир меге билиишкин дээрге хендирбелер уштуна берген деп бодаар. Бир хендирбем чыла берген деп бодаар. Ол оорга аргазын ынчангаштың шуут топтай тудуп, сөөктерин ынчап тудуп чоруп турда, шимчеп-шамчай берген боор азы чок, кыдыында боор дээр бе. Кыдыында боор азы чии достай берген боор. Ону көргеш, ол ооргамның хендирбелери туружунда эвес, ынчангаш аартып турар деп, ындыг меге билиишкиннер башка кирип кээр. Оон ол дийин, утказын билбезинден меге билиишкиннер чедип кээрге, утка чок чүвелер кылып эгелээр боор. Кижи хөй ындыг бергедээшкиннерге чедип кээр боор, хөй проблемалар харын тургустунуп кээр ындыг болуп турар. Ол меге билиишкинден меге даап бодаашкыннар кээр, ол ам чаагы чугаалааным ышкаш чүве. Оон ол меге даап бодаашкыннарлыг боорга, ол кижи ол аарышкыдан адырлып шыдавас ийин, чүге дизе, көрүңер даан, Утказын билбеске, шын эвесче кылыр. Шын эвесче кылырга, ол аарышкы чорбас боор болуп турар. Чүгле шынче кылырга, ол аарышкы чоруур ындыг боор болду ийин. Ынчангаштың ол аарышкыны адырып шыдавас боор. Оон соонда ол-дур ол утказын билбезинден шын эвес эмнээшкин, шын эмнээшкин дилевес апаар. Чок, шын эмнээшкин дилевес апаар болуп турар. Чүге дизе ол кижиниң бажында меге билиишкин бар. Ам ол меге билиишкин бар болза-ла, ол меге билиишкин соондан чорупкаштың, шын эмнээшкинни тогбайн баар, шын эмнээшкинни ожаавайн баар, ындыг болуп тур ийин. Шын эмнээшкинни ол кижи дилевейн баар болуп турар. Ынчангаштың меге артык дуза чок, олар ам чайлатпайн чүң бе? Меге артык дуза чок айыылдыг эмнээшкиннер дилеглээр болуп турар. Чүге дизе ол кижиниң билиишкини меге болуп турар. Ол дээрге ол эмин эрттир хан массаж, ынчаар чон массаж херээни херек ол оюнда улаштыр чугаалажыр бис. Ол эмин херектиг үеде, херек чок үеде массажка ынаныры, дуу чиңнээшкинге ынаныры, азы болза дуу ол хан анаа ооргазынга кандыг-даа бир ындыг истип каан хан ногаа, чимис картарын салып-сулуп, чии өрттедир-артадыр дээн чижек. Утка чок чүвелер кылыр, азы болза айыылдыг дээр ол амгы үеде ол шуут ындыг маскалар-биле киир соктаптар деп ындыг улустар кээп чоруп турар. Ынчалдыр киир соктаптар дээштиң-ле, хөй артык ындыг ол эмнээр аргалар дилеглээр болуп турар. Ам ынчаарга-ла ол аарышкы кайын-даа четпес ындыг боор болуп турар. Оон соонда ынчап бээрге, көрүңер даан, ол меге билиишкиннер бар болза-ла, ол кижи боду хинчектенир боор аан. Экириир үези ырап чораан тудум, ол хөй үе дургузунда ол кижи аарыыр, ооргазы аарыыр, хөй үе дургузунда хинчектенир, ындыг болуп турар. Чүгле ооргазы аарыыр эвес, сагыжы база дүвүреп эгелээр боор, сагыжы база муңчулуп эгелээр боор. Муңчуларга-ла база ажыл-агыйынга, амыдырал-чуртталгазынга база улуг шаптык боор, ындыг апаар болуп турар. Ынчангаштың ол, көрүңер даан, боду хинчектенген соонда ол кижи чанында улуска база дузалап шыдавастай бээр болуп турар. Ол чанынга улуска дузалап шыдавас апаар. Чүге дизе ооргазы аарып турар, сагыжы муңчулуп турар кижи чанынга улуска дузалаар хамаан чок, чаңгыс-ла шуут хан аартык база апарып болур боор. Ынчангаштың ол, көрүңер даан, чижээлээрге ам дуу ажы-төлүнге азы ада-иезинге бир-ле чүве кылчыптар дээн болза, чок, ооргазы аарып турар, ындыг боор, ажыл кылып шыдавас боор. Ынчангаштың бир чылдагаан ол болуп турар база, чанынга улус дузалап шыдавайн баар. Оон соонда азы болза экириир-даа болза, ындыг, чижээлээрге чүү-даа, кандыг-даа аарыг хан хуусаалыг боор аан. Чижээлээрге көрзүн, холувус кезип алыр бис че. Ам 4, 5, 6, 7 хире хонук дургузунда чиик кезипкен эвес, экирий бээр болуп турар. Ам бир эвес утказын билбес болзувусса, ол экириишкинге ол үе шаптыктаар болзувусса, ол экириир үе узамдыгып чоруп турар. Элээн ырай бээр, 7 хонук эвес, шуут 1 ай, 2 ай-даа болуп болур аан. Чижээлээрге ындыг шектиндиг чиик улустар дискээн чара үзүп алгаш, кандыг боор ийик аан. Дыка таптыг экирип, картылап бар чытса, ол картты ханзырадыр адыра тыртып турар боор чек. Ханзырадыр адыра тыртарга-ла, ол карт катап тыртып эгелээр. Тыртып турда, катап база адырып каар-дыр. Ынчал-ынчал турарга, экириир үе узамдыгып каар. Шак-ла оорга аарышкызы ындыг боор. Утказын билбес болзувусса-ла, ол үевис узамдыгып каар, ындыг боор болуп турар. Ооң соонда бир ындыг чүве дээрге, ол хан ооргазы аарып турар улусту көөрүңге, дыка хөй акша чарып чоруур боор аан, шуут эңдере акша чарып чоруп турар боор. Тываның эмчилерин шуптузун кезип кааптар боор, бир эмчиден бир эмчиже халы-ла чоруп-ла, чоруп-ла турар боор. Ооң соонда соңгаар база чоруксап эгелээр ындыг боор, боор аан, көрдүң бе? Оон эңдере акшаны чарыпкаштың, чаңгыста эш-өөрүнден база, дөргүл-төрелинден база акша чегдинип, чыгдынып, чагдынып чоруп турар. Ам ол чүге ындыг болуп турарыл дээрге, чүге дизе ооргазының аарыының утказын билбес, дег аар өртектиг ындыг, бир ындыг эмнээшкиннер бар боор деп бодаар. Ындыг болуп турар. Ынчангаштың ол-дур, ындыг чылдагааннар бар болгандан бо курсту хан кылып чоруп турарым ол болуп турар. Оон соонда ам көрүңер даан. Ам бир эвес ол кижи билир боор болза, колдуу-ла хан демги бодума удурланышкак чүвелер боор аан. Ам билбезинден кээп турар бергедээшкиннер турбас боор. Чижээлээрге, көрүңер даан. Ол кижи ооргазының аарыының утказын билир боор болза, ол кижи дүвүревес боор. Дүвүревес. Ооргазы хан дүүревезинге, дүүрээрге ындыг кижи сагыш муңчулуп дүүреп чоруур болза, че боор аан. Болевой порог деп чүве бар. Ындыг аарышкының кызыгаары, аарышкының чедип кээр ындыг деңнели бар. Ол деңнел шуут чавызап каан боор аан. Чавызап каан боор мындыг. Чавызап каан, ынчангаштың кижи муңчулуп, муңгарап, деңгереп турар черде кижи чиилеп чок сөс чугаалап турар, кижи дораан хорадай бээр, дораан шыжыга бээр, ындыг боор болур шээй. Шак-ла ынчалдыр база оорга аарышкызы башче дораан чеде бээр, оон улуг кылдыр чеде бээр, хөй бээр, ындыг болуп турар. Ынчангаштың ам оорга аарышкызының утказын билир кижи болза, ынчалдыр дүүредип турбас боор аан бодун. А, бо мээң ооргам экириириниң мындыг чадазына чоруп турар. Ам кезек мындыг үе болгаш экирий бээр. Азы ам ооргам аарыы чүге чедип келгенил? Дүүн эмин эрттир аар ажыл кылыпкан мен, удуп дыштанмайн барган мен бе дээш, ол кижи боду билип турар, артык дүүрээшкиннер турбас боор болуп турар. Ол оон билир боор болза, ол шын эртип билир болур, ол аарышкыны дүрген, чиик кылдыр эрте бээр боор аан. Колдуунда ол бистиң организмивис боду-ла оорга аарышкызын экиртир боор аан. А бистер билбезивистен ол организмге шаптыктай эгелээр бис. Шаптыктай бээривиске-ле узамдыгып чоруй баар, ындыг болуп турар. Ынчангаштың утказын билир боор болза-ла, шын эртип билир боор бис. Дыка дүрген болгаш чиик. Оон соонда утказын билир боор болза, ол аарышкыны баш бурунгаар тывылдырбас боор бис ам. Шын чүвелер кылып чоруур болганывыстан ол аарышкы тыптып келбес боор болуп турар ийин да. Ол дыка кол чүве. Ол-дур, оон хөй акша чарбас бис, утказын билир болза-ла, чылдагааннарын дораан-на боттарывыс ап кааптар бис. Ап каапканывыстан ындыг, чогум шынап-ла ындыг оорга аарышкызын эмнээри ындыг хөй акша негевес боор. Ынаа сарыыл болгаш ындыг чурум херек боор болуп турар. Хөй акша херек чок болуп турар ындыг. Ол оон чуртталгазынга өске херектеринге база моондак болуп апаар. Бир эвес кижи ону билир, оорга аарышкызын билир боор болза, чүге дизе көрүңер даан. Ооргазы аарывас болза-ла, ол кижи өске херектерин чогуур ужурлуг кылдыр кылып шыдаар боор, шынарлыг кылдыр кылып шыдаар боор, шуптузун күүсеттер боор, ынчангаштың өске чуртталгазынга ындыг хора тывылбайн баар деп чүве ол ындыг болуп тур, моондак тывылбайн баар болуп турар. Ол оон боду ол аарышкыны чагыртып апаар. Ол демги чугаалааным ышкаш, кижи билир боор, утказын билир болза-ла, ол дораан сайгарып кааптар. Чүге ам ооргам аарый берди дээштиң, ооргазы аарый бээрге билип кааптар. А, дүүн мындыг чүве болган, дүүн удуп дыштанмайн барган мен, элээн шуут дыш чок бодумну албадап ажылдап каапкан мен азы изирген мен, аар чүве көдүрүпкен мен дээштиң. А, ам ынчаарга ол аарышкыны мынчаптарымга, ол аарышкы чиде бээр-дир дээштиң. Боду чагыртып апаар ындыг боор болуп турар. Ынчангаштың ол ам маңаа болза шуптузун тайылбырлажыр эвес, ол болуп турар ийин бо. Шын эвес билиишкиннер чоруй баар кылдыр, шын билиишкиннер чедип кээр кылдыр. Ол ындыг болуп турар. Ам дараазында хан улаштыр база, улаштыр көөр бис че, амдыызында моон бо дооступ каалыңар.